Karbi Anglong Autonomous Council ex CEM Johnson Bey pen ajok pini pherangke atum angno aning aklong alamthe lapen ASDC asong akemang alamthe chepaklangpo. Alangli pen kaningje ateng ke nahok aparty le dodun tame, bonta methang ahavar methang akhei apharman ke arjap thip nangji pu henlo. Nelitum abang ke isi ke asong he, asong ahut pen ahut, apor pen apor laso asong conference pu krung chingsai me ta do nangkoklo, lasi dak Central Conference ta dopo. Ya dak district lapen constituency branch along anta lasonsi isi kachingvai pon pedopo. Lake isi angdeng lo, hini angdeng abang ke dak political kopima keklem ne kopima dam non pirthe along kosonsi suli ma laso gap kachini kachingbar be do. Dak ha Central Committee pen dak room an, branch asor an. Si laso lahai kachingvai, kachechinipetji aphan abang ta isi kachingrum. Laso conference pusi dak kachingrum. Anpar abang ke dak non theklonglo, mane, election hai non rem mon sita dak Autonomous State Demand Committee pen hajirpo KSA pen KNCA. Latum abangsi Karbi Anglong asitin alam abang ke ningjedun nangkok. Election le rem, election le hai seta vote long ong long ong-e pu seta laso Karbi Anglong along keklem nu akam nangklemripo abang ke laso angthom pensi jasemet ke patirpi nangkoklo. Si isi alam udaharon lo, example ason lo, non pu nang MLA nangkethak, homosti nangkethak amen pen Karbi Anglong le pon-et. Si haladak abang ta ningje hai vangvedet. Dak ta ASDC, KSA, KNCA pensi itumsi ningje chotlo. Je Karbi Anglong alongle MLA homosti akimi nangselam pi pen ajok. Hala, Duar Amla part gutei Nagaon district kedai. Hala abang nangponpithu abang ke lake chokche. Lapen nelitum alam pensi puchotlo seta. Nelitum jongsi arjuje pulote ha High Court ta case PM nangkokpo lahai alam abang tang. Lasi dak election abang ke All India hawa. Are India ke dak ke All India nelitum keklem dam ta kali. All Assam party ta kali. Seta election ke kopisi cheplangji ma pu abang ke India along India plang pen isi ahawa do. Dui isi abang ke Congress atumsi ningkan ko-an un-e ha swadhin longdet pen ke nangchari nangcharilo. Seta angbong along 1970 along ta isi atomon nanglelo. Congress chokche pu pen Janata Dal vanglo. Lapen ako non lason thaksi Congress chevangthulelo. Puthot ako Congress chokche pu pensi BJP nangklanglo. Ta non BJP abang Congress ko-an ma kechokche, BJP abang si ako hingno muchot non ketheklong abang ke. Ta kheiso atum aphan ta inghon hep. Pen kheiso atum aphan kanghonji kali kepivir akam si keklem. Lapen dak, mane, British atum ta klemkle akam ta dak nangklemdet. British atum ke bang adet arecho lo seta halatum klemkle akam. Ponang, mane, hala British arecho pi amatsi declare detlo. Halabangso 1953, 1853 ahut. Pilo declare abang ke, netum areng kelok aron nang-impose pilo dak. India arat aphan areng kelok aron nang-impose pe, lapen netum adhormo nangrimdun-et nangji pu netum bang pa nangpupe pu. Hala ke British arecho pi si keningje alam. Ta pini abang ke, India methang amonit atum abangsi pulo, one country, one language, one culture, one system. Ta hala abang ke, mane, ASDC pen lake kroikre chot kali. India penang ongdung arat ke kroikre. Lasi, la kadokave alam pen amatsi non ke India along nangchelarji, netum ta lason angthek theklong. Pen nangchelarlo pulote netum aphan ta amatsi autonomous state nangpiji ma, halaso asong alongsi netum cherap unpo. Lake election alam aphuthak lo. Lo kadokave asong aphan ta non punang, Congress non BJP non nahok le do sita. Nahok le do sita. Bang akhei atum along charlidunsi keme, bang akhei atum nahok aparty along le do sita. Amethang ahavar, amethang akhei, amethang alongri aphan bang charjap thip. Non punang ha Mizoram asor abang ta NDA alongsi kecherapdun pulo. NDA alongsi partner pu sita. Hala NDA pinkhat aling ke Mizoram asor kroikre. Lason thak Meghalaya asor ta dusi NDA alongsi kedodunlo. Sita Hala Meghalaya atum abang ta, lason thak NDA atum kapinkhat aling, halatum abang ke kroidunde. Lasi dak Karbi Anglong a-leader, BJP a-leader aphan ta netum choningri ingtung, Congress a-leader aphan ta netum choningri ingtung, ba lason thak ha APHLC ha lason atum aphan choningri ingtung, dak doling do seta nahok a-platform along le do non seta Karbi Anglong aphan kacheraiji, Karbi arat, Karbi Anglong arat aphan kacheraiji aphan abang arjap thip nangji. Kali pulote dak ke politics keklem akam lo. Non isi alam pu nang, dak longle khajana pebat. Hala keduk atum pilelo. Keplang atum company atum si longle cherai lappo. Hala koson lonje itum pulo. Komat abidi lo lake. Ta itum chini abang ke la Assam government pen abidi. Assam government abang si laso policy keklem. Dak ke tribal atum alongle, tribal atum alongle pulote dak ke cherai dam longle, kacherai dam longji aphansi Mission Basundhara tangho pen halahai akarbar abang ta nangklemlo. Lasi lahai ta ASDC, KSA, KNCA pen abang ke lake kroi thekthelo, thela abang ke dak permanent kedo, mantune pen kedo amonit akhei atum aphan Karbi pen chenglok, ha Dimasa ta dolo, Garo ta dolo, Kuki, Bongali, Ohomia, Nepali, kadokave aphan ta effect lo lake. Dak kedo atum ke un-elo, the dak kedo atum ke duk saide ke. Ohomia hok, Bongali hok, Garo hok, ji community hok, dukhiya manu ase iyat. Gotike, mane per bigha 20 টকা, 30 টকা খাজানা লোৱাটো এইটোতো মানে যুক্তিসংগত নহয়। সেইটো আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ। লাভ।